Bula FM nambando na sera ni wasi ningaw na di batara ni sibiti ko weekend na diwa en na tini na miniti na may pakuriti wala bengrabe na nantang nongo kanda na dapat ko anin na kaloko en ay kabenden de bobi na tayong wali ni may dapat ko na wani matakabo kan lib sarti ko na bisera talio ni na namaka do batat ko may kina na kinan daw ro di kanamat. Nisa ambulu binaka se koengo na Vakaleleka ni non de tukutuku e bo tutu so wan sipike ni mbosla wan de yo biman persad mai nei toni veisanga ngoena buku ni non ambiuta na non tukutuku kina tamban ni bole tukutuku kataroma kina veka membaleta ni sipike ni mbosla na moso ni membaleta na bo tutu so wan sipike ni mbosla e la betata ke mai na buni lawa o ya sa kayum ia mani basuka ital na moso no ya ni otina kana daka na bo tutusa Tiko na veka merra barutang ni tau kiningele ke buarangan reba merra torlistal na nongele era sa solia kina land bank goe tuku na minista ningele o mersini bunuanga ni ba matategitu ena ruku ni land use regulation vitsobul ka dio tau doko na tiningele era sa bandita kina land bank rosul ko ono era sa lista ki kena bo engan ribi menandikebi nimber ni bator taki $2.5 million en biuta pakatiti kina matentu membaleta na land bank ena tubutuba ilabo ni ronondol sini kalima tukun na bunlaw aya said kayum ni sa lalaw tagatu na matenitu e sona company ka kena share ena besuliaki ngona be company me bakataka na airports Fiji Limited, Fiji Post Corporation, Fiji Electricity Authority, Fiji National Provident Fund kena government printery kina gito herto sasang sarbo lebu na enangonong ko na isong-isong ni Vito Didi anon benua ena kian labeti na watangin din gito ngo eviti tigini sasang ngo na kian ba doriti ko enangonong ko nabuli beir nandoni betabuli di enang gito ngo tegubuta kian dintay nabuli kana dabatiko nioti erua na madawa mai dabe kir na Vakaleleka ni non de tutuku ni ba ding binaka Saruan dulu na kaloko na Radio Fiji 1 ando may biti na buongga ni Binyano. Nisambula binaka na ngono boro taki ni rongo sere na ngono ni Ndreko Malolo. Nisambula binaka. Oye wa meli kilangi. Ninge na magatu mena nongo bengi rawi mai na moni tiki na warombuka na rua kina wana kaloko na ngono ni rongo mai na besana. Waki na wono na ngono ni rongo sere na Radio Fiji 1 na ndo may biti na buongga ni Binyano yanu.